Келечетин килограмм салмакта Абдык Калыков, Айсим Темишкечетти, РСК. Құрматты тектишка, келіп қойсаңыз. Келендерді сүнсіп қойсаңыз, кемпекс. Ал келімде, Кенеш Беков, Арлен, Доктор Беколо, Юхтан. Кейінгі бендешке бұл білімге дәрдәнсін Адылчаев Талант Хаджи Мұрандов Икрамжан. Құрған жағдайдасын.
Кинки Петешке, Агрим Кедаядасын, Чолчи, Байтур, Арабеков, Майрамбек. Выбелемене Адылчаев Калан Хачимурата Бекрамча Дайдас. Алтыншы беш салмақтан Мұсырбаев Мырзали жеңіске жетті. Жауап алды.